Komandu Munisípiu Dili entrega motorizada hamutuk 141 ne'ebé prende durante ne'e ba patrimóniu Estadu. Serimónia entrega evidénsia motorizada ne'e realiza iha Komandu Munisípiu Caicoli Dili, segunda-feira, loron 11 fulan Marsu tinan ne'e. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes hateten, entrega evidénsia hanesan motorizada hamutuk 141 ba patrimóniu Estadu, tuir Dekretu-Lei númeru 6/2006, iha númeru 2, dehan veíkulu sira-ne'e labele tahan to'o loron 90, kuandu liu ona loron 90, tenke koordena ho patrimóniu Estadu hodi entrega ba sira no halo fali leilaun. Ohin ita realiza serimónia entrega evidénsia ne'ebé mak durante ita-nia tránzitu sira halo checkpoint iha terrenu, ne'ebé maka sira hetan infrasaun. Tanba ne'e mak evidénsia ne'e ita hanesan motorizada sira ita lori hotu mai iha ne'e. Iha motorizada sira-ne'e hotu-hotu mesak kona infrasaun. Ne'e mak ita lori mai ne'e, hamutuk motorizada hamutuk iha 141 motorizada. Ne'e mak orsida ita entrega ona ba iha patrimóniu Estadu. Tanba ita hotu hatene katak tuir Dekretu-Lei númeru 6/2003, iha númeru 2 ne'ebá ne'e hatete katak veíkulu hotu-hotu labele tahan liuhusi 90 dias. Ne'e iha artigu 162, iha númeru 2 ne'e hateten katak veíkulu sira hotu labele tahan iha liuhusi 90 dias. Kuandu liuhusi 90 dias, entaun ita tenke koordena ho patrimóniu Estadu para entrega motorizada sira-ne'e ba patrimóniu Estadu, atu nune'e patrimóniu Estadu bele halo jestaun iha ne'ebá. Kuandu na'in la mai rekoñese, na'in la mai rekoñese nia motorizada, entaun ita tenke liuhusi 90 dias ne'e, tuir lei, ita tenke entrega ba iha patrimóniu Estadu para atu halo jestaun iha ne'ebá. Ita entrega ona ba patrimóniu Estadu, se bele katak patrimóniu Estadu maka sei restitui, mai foti motór sira-ne'e para sira halo jestaun iha sira-nia fatin. Ne'e para fatin ne'e bele hamamuk, ita untuk nuna fatin halo operasaun tanba, i motorizada sira-ne'e ita prende iha balu iha 2019, mai to'o 2020 iha 75 motorizadas. Iha 2021 mai to'o 2023 ne'e iha 66 motorizadas. Hamutuk 141 motorizadas maka agora daudaun ne'e ita atu entrega ona ba iha patrimóniu Estadu. Ita sei kontinua rejista tan ba motorizada sira ne'ebé maka ita seidauk bele rejista, sei rejista nafatin motór sira-ne'e hotu. I depois ita kontinua nafatin, kuandu liu ona prazu hanesan ohin ha'u dehan katak tuir lei determina ona, entaun ita tenke entrega ona ba iha patrimóniu Estadu. No Diretora Nasionál Polítika i Jestaun Inventáriu Patrimóniu Estadu, Timotea Marques informa, tuir porsentu ne'ebé iha katak komandu sira sei entrega motorizada hirak ne'e ba iha Ministériu Finansas, depois Ministériu koloka fali ba patrimóniu Estadu. No patrimóniu Estadu bele jere motór hirak ne'e haktuir iha Dekretu-Lei númeru 32/2011. Tuir prosedimentu ne'ebé mak iha katak komandu sira sei entrega ba Ministériu Finansas, i Diresaun Jerál Jestaun Patrimóniu Estadu. Nune'e Patrimóniu Estadu mak sei halo jere substánsia ne'e, i oinsá mak bele haktuir Dekretu-Lei númeru 32/2011, atu prosesa motorizada apreendidu sira-ne'e iha prosesu ba oin. Oinsá mak halo konkursu, modalidade ne'ebé mak ida-ne'e de'it mak ohin hanesan ne'e atu realiza. Em termos de teknikamente, ami koordena di'ak tebes, halo ona inspesaun motorizada sira-ne'e, depois de orsida entrega, halo termu de entrega, ekipa sira sei halo rekollimentu, apoiu maka ohin prosede ba prosesu sira tuirmai. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.